Showbiz, salud at sinegosyo sa impunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas at mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Noel Agravante. Kaibahan ang... Ano nangyari ka ni? Mabangon to si Kuyan, si Kunsyal. Mga tugang Diyos maray na aga, giraray sa nugabos, sa lado teknikal, kaibahan mi po si Ferds Lusada. Katuwang ang bilog na pwersa kan News Team kan 97.5 OKFM. Asin kan PBN TV5, ako po ang Saindong para Barita, ako po si Jeff Pasubilyo. Sa Aksyon Barita, ngunya na pagkaaga. Aldaw na Webes na po kita, Pizza Jessica na bulan na Hunyo taon 2021. Primero sa pamayukan mga bareta, enot sa lado lokal, internal investigation kuno kan NPA. Sa nangyaring pambobomba asin pangagalandoman sa Masbate, inapod na pasalisanakan Department of National Defense. PNP Chief sinigundaran man ang angat ni Sekretaryo Anyo Kanday LG na kung talagang sincero dapat isuko kan mga NPA ang mga imbwelto sa sinambit ng kaso. Sa lado lokal pamanggilaray, dugang pang-asunto atubangon ni dating Congressman Nonoy Andaya kan Premier Distrito. 8 kapitan kinasuhan sa mga super spreader gatherings. Manny Pacquiao, buminalos ki Presidente Rodrigo Duterte. Leader kan sarong grupo sa droga kay banan ang sarong SK Chairman Dakop kan mga pulis. Bareta sa lado nin negosyo Shawarma Shack nakaguno nin onra sa pagpanahon nin relief goods kan nakaaging taon. Sa luwas kan Pilipinas, sarong ospital duman sa Jerusalem na pigluwasanin sinkhole sa atubangan. Normal manggilaray ang operasyon. Kaso nin COVID sa Pilipinas, nagpakol na ninabuton 1.3 milyones pesos. Yan ang pamayukan bareta sa salud. Sa kinabani Karawat Southeast Asian Games sa Vietnam, ipig pa Oktaba, gigibo ng Hulyo sa masunod na taon. Sa showbiz, Aramina, emosyonal na maray, pirang aldaw antes kan sa iyang nagdadangadang nakasal sa mabot na Sabado. Yan mga tugang ang pamayukan mga bareta. Ang detalis kiyan arachan, ang headline sa tod sa karahembot kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Tour sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Ngunyan sa detalles kan sa tuyang mga bareta digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin PBN TV5. Naantabayanan man po kami sa Facebook Live. Enot sa detalles kan mga bareta, sa lado lokal nagtutubod ang Department of National Defense na mayo nin hustisyang malalauman sa sinasabing ginigibong internal investigation kan mga NPA digdi sa Bicol.
katakod kan na pang-ataking ginibo kan sa mga kabuhan. Tuman sa syudad kan Masbate kan nakaaging Domingo na ikinagalan kan na football player na si Keith Absalon asin kan sa iyang tiyoon. Inako na kan NPA na sindan agad ang nasa likod sa sinambit ng insidente nin pambubomba. Asin piga po dindang tactical error ang pangyayari. Sinabi ni Defense Spokesman Arsenio Andulong, kinukondinar kan gobyerno ang ginibong pambubomba kan NPA na ikinagalan kan mga biktima. Sinabi pa ni Andulong na bakong tactical error ang ginibo kan mga rebelde. Ninulita permi manindang ibo-gibo ang pagtaan nin mga landmine nganing makapirwisyo sa mga kalaban ninda asin manggadan. Dugang pa ni Andulong na ang ginibong inikan NPA lantada na paglapas sa international humanitarian law asin na sarong patotoo na mayo sindanin pakilabot daw pa may sibilyan na makadamay sa sendang mga ginigibo. Nangapudan si Andulong sa gobyerno na magkasararo tanganing kundi na ron ang mga ginigibong terorismo sa manibabang mga lugar na kaginibuhan kan mga rebelling NPA asin dapat ng isikwal ang ideolohiya kan sinambit ng teroristang grupo, sabi pa kan opisyal. Sa kasumpay na bareta, inampuyonan ni PNP Chief Director General Guillermo Ilyasar ang angat ni Sekretaryo Eduardo Año kan DILG sa NPA na isurrender ang sedang mga pag-iriba na responsable sa pambobombang nangyari duman sa Masbating ikinagalan kan na football varsity kan na FEU na si Keith Absalon asin ang sa iyang tiyo na si Nolven Absalon. Sinabi kan hepe kan PNP na kung sincero ng gad-an mga rebelde sa pag-ako na sindan napasala sa sinambit ng pangyayari dapat isurrender ang mga pag-iriban nindang kagibo kay ni tanganing manimbag kan sa dang kasalan. Sinabi pa ni Ilyasar na bakulang na public apology ang pigahagad kan na pamilyang Absalon sa pangyaring ini kundi hustisya. Mangyayari lang ini kung may lulunog na sa preso ang mga may kasalan, karibay kan sendang naginibong krimen. Angat pa kan na PNP Chief na kung talagang pigbabasulan kan NPA ang pagkagadan kan mga inosenteng sibilyan dapat ipahiling ninda ini sa paagi nin pag-untok kan sendang mga ginigibong saraltong aktibidades. 37 minutos na po mga tugang makalis an alas 5 nin pag-aaga. Punantan aksyon sa luwas. Bangon Banwan Report. Bareta sa lado lokal, biyahe kan bus pa Manila sin Papuli digdi sa Naga, mabalik na. Sa report ni Carlo Baldosa. Nasa proseso na ang pagbuelta kan biyahe ning bus gikan sa Naga pasiring Metro Manila asin vice versa. Ini ang naging kumpirmasyon sa OK FM asin PBN TV5 ni Norley Reporsado, ang terminal manager kan Bicol Central Station. Tinandoon kay ini na nagkukumpli na ang mga bus sa mga rekisitos sa pigahasa kan National asin Bicol Interagency Task Force siring man kan iba pang mga ahensya kan gobyerno para sa salbadong pagbiyahe asin sa mga palundon tanganing maibitaran ang posibleng hulakit kan COVID-19. Siring man ang pagsunod sa mga pigahagad kan Parañaque Integrated Terminal Exchange o ang PITX. Sigun pa kay Terminal Manager Reforzado, nakatalaan ko na ang pagbalik ka na biyahe ngunyan na Hunyo 16. Alagad mayo pa ining kasiguraduhan por dahil taday pa naman dapat siyan kung kan manemento kan na terminal kung sa petsang ini na komplena ang mga bus company. Mientras tanto kung marumduman, inot na nagtugot ang Health Emergency Task Force asin ang BITF sa pagbuelta kan biyahe ini sa kondisyon na masunod ang napiglatagdang panundon o ang sistema. Dagdag na barata sa lado lokal, ini si Carlo Baldosa para sa 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat na maray, Carlo, kandugang na bareta sa lado lokal. 21 minutos antes na magabotan alas 6 nin pag-aaga. Balik kita sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal pamanggiraray, posibleng madugangan pa ang asuntong pigatubang
ni dating Congressman Rolando Nonoy Andaya Jr. kan Premier Distrito kan Camarines Sur. Huli kan sayang nanunutaran na mga hiro-hiro sa nakalis na pira ng aldaw asin simana. Ini katakod kan na ipigreklamong pangpapatakot asin panguhuma kan dating congressman sa buhay kan tulupang dagdag na mga individual sa Banuang kan San Fernando, Camarines Sur. Ang mga nagrereklamo, Yusinda Gerald Badula, 39 anyos, Raymond Brimon, 35 anyos, asin na Christopher Balbalosa, 30 anyos ang edad. Ang tulong ini anas yaon dyan sa pagpatrabaho kan tinampo. Naminabagtas po dyan sa may party kan Pasakaw, diretsong San Fernando, diretsong Minalabak, diretsong Bulasin Ibapa hanggang makabot sa Banuang kan Balatan, Camarines Sur. Kasudma, nagtaunin na mga pahayag si Teniente Francis Agnas, ang Deputy Chief of Police kan San Fernando PNP, na habang nagtatrabaho ang sinambit ng mga biktima, uminabot ang grupo ni dating Congressman Nonoy Andaya asin ipinapauntok ang pagtrabaho. Digdi na pinauranan nin lamuda asin pighumaan kan dating congressman ang tulong mga persona kabali anaynot pang tuluman ng mga taga DPWH na may kaparehong reklamo laban sa congressman na nagparapan tabuga habang may kapot-kapot na baby Armalite. Sinabi pa ni Agnas na puwera kan kasong grave threats na posibleng atubangon ni Andaya. Mahampang pa man siya sa kasong physical injuries. Huli kay ni ipinairarom tulo sa medical examination ang mga biktima asin pigalat ang pagluwaskan resultado sa ginibong eksaminasyon medikal. Sa ngunyan ang bali anom ng mga nagrereklamo laban ki dating Congressman Nonoy Andaya kan Premier Distrito kan Camarines Sur, tinawanan in magkakanigong proteksyon kan Philippine National Police. Balik kita sa aksyon sa luwas. Bangon Banwan Report! Sitio Tampak, Kanswa, Kamaligan, Camarines Sur, ipapairarom sa lockdown. Ang detalye sa report ni Hill de la Cruz. Matapos na ipaapon kan pamayo ko kan alkaldesa kan Banuan Kamaligan, Camarines Sur, ang mga purong barangay kay balan man si Vice Alkalde Jan Ibradalosa na kung sila pinag-urulayan ang pag-sairarom sa lockdown ng mga kakapirang mga sityo kan mga barangay sa sinambit na Banuan. Matapos ipapun ang mga punong barangay dapit sa nasambitang pag-uulay. Tapos ay nagiging high risk o kulpian na ulakitan at sila positibo sa COVID-19 ng mga residente. Basado sa nasaragan na informante na nagtanong ng rekomendasyon, ang gobyerno probinsya sa pagitan ng hobi ng gobernador, Mix Villaperte, ay papasarong ang mga nakakapirang mga barangay sa Banuaning Kamaligan, Camarines Sur. Alagay sa pinatawaring dispatchukan barita ini, sulaminting barangay Suwa, Sitio Tampak na ay papasarong sa lockdown kung saan kauratan sa bulit ni Ibradalosa na gisdiya sa nahulinta na kaya nasustineran ang pangangaipo kan mga residentes panagas mo na hinahalat at binibirikar informasyon na kasabay sa resulta kaya pagkaulayan matatandaan na inot lang na isolate o na-quarantine ang mga nakakapirang mga punong barangay kasi ng Bitabanuan kan sa Rosel ang positibo kasi mga kontatri sa ginibong pag-uurulay kang nakaaging mga alaw sa pamamayon ni Papsa Acabado ang kapitan ng Barangay Tarusanan na yung TVC President. Nagkumpirma kanina talagang ang mga punong barangay kana nakakapirang punong barangay kan sila Bitabanmaan an isinararong sa home quarantine. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ni Mantil de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Hill de la Cruz. Padagos mga tugang sa iba pang detalles kan mga bareta. Digdi sa aksyon bareta sa OKFM asin PBN TV5. Liwat aldaw po ngunyan na Webes, Hunyo 10. Balik kita sa iba pang detalles kan mga bareta. Kasunod kan ginigibong tugak na pag-komple sa sendang mga obligasyon bilang mga kapitan.
Partikularmente dapit sa isyu kan na mga mass gathering sa taho kan pandemya kan COVID-19 mahampang nin kaso an 8 mga kapitan kasong ipigsangat mismo kan DILG. An anunsyong ini ipinalawas ni Sekretaryo Eduardo Año kan DILG pagkatapos na isugo ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagparestar sa mga kapitan na dahi kayang untukon ang mga super spreader activities na pigtitiripunan kan sendang mga kabarangay na minakausanin urulakitan kan COVID-19. Huya po ang linyada kan 8 kapitan na akusado. Romeo Rivera kan Barangay 171, District 2, Caloocan City. Hernan Perez kan Barangay San Jose, Navotas City. Pacifico Jeronimo asin Jaime Laurente. Ini ang mga kapitanes kan Barangay 181 asin 182 sa Gagalangin, Tondo. Kunain may nangyari pang pabuksing. Kapitan Marcial Lucas Palad kan Barangay Matiktik, Norsagaray, Bulacan. Kapitan Jason Talipan asin Jimmy Solano kan Barangay Balabag, Boracay Island asin Barangay Sambiray, Duman sa Malay, Aklan. Asinan ikawalo iyo si Kapitana Jessica Kadungong kan Barangay Kamputao, Duman sa Siyudad kan Cebu. Nasa sakupan ni Jeronimo asin Laurente na lugar na piggibuhan kan pabuksing sa Tondo kan Mayo. Kunay nagtiripon ang mga taong mayo nin sulot ng mga face mask. Responsibilidad man ni Rivera asin ang kontrobersyal na gubat sa Ciudad Resort. Kunain tinutugutan na magtiripon ang kadakol ng mga tao sa ibongkan na kabanderang General Community Quarantine pakaito sa Metro Manila. Ibinugtak sa 60 dias na preventive suspension si Rivera katakod kan sinambit ng isyu. Ang mga kasong sa ilang pigatubang, gross neglect of duty, negligence, serious misconduct, paglapas sa Republic Act 11332, mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Paliwanag kan DILG may mga kaso nin COVID na nairistro. Huli kan na illegal na mga aktibidades na hining tinulirar-sanakan mga kapitan. Paglapas man sa health protocols ang silang mga naginibo, sabi pa kan opisyal. Balikan tapa ang aksyon sa luwas. Bangon Banwan Report! Mayor Nino Tayco asin sa iyang misis parehong nagpositibo sa COVID. Si Ernie Marfil sa detalles. Sa opisyal na pahayan kan nagdalikan manuan ni pasako kamarison ning Tayco punta kan ita size nang sa aron nga mag-agum Mayor Nino Tayco asin man si Mrs. Maricol Tayco nagpapasasarom sila sa inaapod na self-quarantine sa siya man tanggakan sa size kan na bulan na presente nagpositibo ang mag-agum sa COVID-19 por medyo kan bagay ni nakapunan ng alkalde duman sa mga nakasalamuon nila po kan pizza dos na pili man magpa-checkan sa indang sarili para aramon kung mga sinda iguman. Duwa na nga po na naghahagad sindang pawahin sa mga taga-pasakaw matangday sinda nagkampang kung pagkaan mag-quarantine. Ininihuli man sa pag-iingat ng mga agum na di makaulakit sa ibang tao. Mantang ka na kung dakon mansukot ng dipsita sa ng siya o alaw para maghagad ng tamang ayuda sa sinang pamilya. Por medyo kan mga ni si Mayor Nino Tayco asin si Mayor Mariol Tayco na nagpahayag man na sa panahon na sinda nag-quarantine kamang talaga sinda din pagtugkulukan lawas kung minsan makunwari ang paggamit na subutini ka sa nang namamatingon na kamatian o pagkaulakit sa COVID-19. Mintras tanto, ang Department of Health Unit Premium Blast na picture ang kanil masiguro at kaligtasan ka na magagawin. Mintras na papasararom sa self-quarantine sa looting 14 dias. Iyan ang report ko sa naman. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat na maray, Ernie Marfil. Panago sa iba pang detalles kan mga bareta, binalos ni Senador Manny Pacquiao nin Kasimbagan ang ginigibong pangmemeno sa iyan ni Presidente Rodrigo Duterte, partikularmente sa sayang mga naaraman mapadapit sa foreign policy,
habang pinapanindugan niyang dapat nanggad na maging pusog ang Pilipinas asin ulangon ang ginigibong pang aanab kan teritoryo kan nasyon asin iniginigibo kan nasyon na China duman sa West Philippine Sea. Matatanda na kan nakaaging Martes, binanatan ni Presidente Duterte ang fighting senator. Sinabi kaning uyamsaki Senador Pacquiao sa pugol niya kan isyu kan soberenya asin diretso kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa lado man kan senador, sinabi kaning lalo man uyam siya ki Presidente Duterte, huli kan sa iyang joke kan karampanyan kan 2016 na ma-jet ski siya tangan isa ng mabantayan an exclusive economic zone kan Pilipinas duman sa West Philippine Sea. Sinabi ni Pacquiao na misinformed si Duterte sa sayang nainot na lagi mga pahayag kaito sa sinambit ng isyu. Rinerespeto ko ang opinyon kan Presidente alagad de ako minampo yun sa sayang pagsumada kan sa kuyang pakaintindi sa foreign policy. Yan ang tataramo ni Senador Pacquiao sa lingwaheng Ingles. I firmly believe that my statements reflect the sentiment of majority of the Filipinos that we should stand strong in protecting our sovereign rights while pursuing a peaceful and diplomatic solution to the dispute. Sabi pa yan ni Senador Pacquiao, nangyari ang sirimbagan kan duwa sa tahaw kan diskussyonan kan man iba-ibang mga personalidades sa laog mismo kan partido administrasyon na PDP laban. Kunain pareho mga opisyalis sinda Pacquiao asin Duterte. Nainot naman na nangapudan si Pacquiao na dahil tungahon kan mga membros kan partido ang sinambit ng National Assembly ipinapod ni Energy Secretary Alfonso Cusi na yun Vice Chairperson kan PDP laban. Maski nga ni kinontra ni Pacquiao nadagos ang sinambit ng pagtitiripon asin matatandaan na digdi naglataw ang pagluwas kan resolusyon na naghahagad ang partidong magkandidatong Vice President si Presidente Duterte. Balik sa isyu kan West Philippine Sea, minsan nga ni inokupar kan China ang nagkapirang isla na sa diri kan Pilipinas. Asin day pigaako kan nahinot ang naging desisyon kan Arbitral Tribunal kan 2016 na pig-award ang West Philippine Sea sa gobyerno kan Pilipinas. Bistado kayang dayupot na amigo ni Duterte si Chinese President Xi Jinping. Kaya nga ni, dahil inihiro kan Malacanang ang sinambit ng isyu, sabi pa kan senador. Balik kita sa Bareta sa Luwas. Bangon Banwan Report. Dugang pang Bareta sa lado lokal, hali ngunyan sa linya ni Hill de la Cruz, mga kuryador kan waiting ng Front STL. Dinakop, digdi, Sanaga. Hill de la Cruz, sa detalles. Nakakampangon yan sa kasong pagbargar ng Presidential Decree 1602 o iniapod na illegal gambling ang dalawang personang nadakop sa akto ng mga otoridad matapos magsagibo ng anti-illegal gambling operation dahil sa may parte na dos Barangay Gualat ng Ciudad Dinaga, mga bandang alas 2:15 ng pagkahapon sa Sudma na kung saan ang tulong suspect na pinagbistong sila Joseph Asignado Senior Ibalani, 57 anyos, may agum sa sales supervisor, Cabo, ng Brillante Compound, Barangay Sabang, Ciudad Dinaga, Marvel Asignado Ipalason, 23 anyos, sarang sales representative Corridor, Quezon 6, Abilian, Naga City, Manuel Panganiban, Magdasok, 55 anyos, sales representative Corridor, Quezon 5, Igualdad District, Naga City, na kung saan ang grupo ng Police Major Alan Lopez, sa ibang mga operatiba, nagpuno sila ng anti-illegal gambling operation sa pagitan na kung nagpapabot ng impormasyon sa Naga City PNP. Kalapod kani yung mga aktibidad kana mga kuryador na pinoprontera ang small town lottery alagad waiting an sa indang pinagsasagibo na kuha sa tulong sa Pitsado iyo ang mga tungkol na nakakalagay ng 1,275 pesos na iyo ang natipon ng mga kuryador. Mientras tantong iba pa mga para mga
gambling paraphernalia ang nasa posisyon man na mga suspect na kung saan naunang yan sa kustudiya ka na PNP Antulong Espesyalo formalmente naman na pinagpapara ang mga dokumento sa paglangas sa Senpa ng kaso sa pagbalgar kan sinambit ng presidential decree. Magdala impormasyon para sa 97.5 ang Loc FM, iniman si Hill de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat na maray, Hill de la Cruz. Mga tugang an sa tuya pong oras, eksaktong 5 minuto antes mag-abot ang alas 6. Kadakol-dakol pa po kaming mga bareta, mabuelta po kami pagkalis lang kanagkapirang pagirumdom. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious, the Stevia Company, ISO certified and world-class quality. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na, depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Isang rating kadalabaw ligmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ko na, digay ako ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung
katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angeles Street, Naga City. Yan na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Nag-aalok po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niya to ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo. Mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Salamat, Ferds Losada.
Balik kita mga tugang sa iba pang detalles kan sa tuyang mga bareta. Digdi sa aksyon bareta sa OKFM, PBN TV5 asin sa Facebook Live. Sa iba pang mga bareta, nakikisumaro si Presidente Rodrigo Duterte sa pagselebrar kasulma kan ika-46 na anibersaryo kan Filipino-Chinese Friendship Day. Sa siyang naging mensahe, sinabi ka na Presidente na ang okasyon pagpapagirumdum kan hararom asin importanteng pagiging mag-amigo kan mga Pilipino asin mga Chino. Sabi pa kan Presidente, nagkapira ng siglo ang relasyones na magayon kan Pilipinas asin kan China, asin napunan ini sa pagi kan magayon na diplomatic na relasyon, 46 anyos na ang nakakalihis. Ipinahagpakan na Presidente na habang nagdadangadang ang ika-50 anibersaryo kan na Philippine-China ties, dapat daang magkaigwanin win-win cooperation. Tanganing masyerto na magiging padagos na dayupot ang relasyones kan Pilipinas asin kan China, asin magtiner ang sendang magayon na partnership sa katuninungan, kauswagan asin kaginhawahan. Mientras tantong pagkatapos kaini, nagtao siya nin minsay para sa pagkakasararo, pagiging mag-amigo asin kooperasyon kan Pilipinas asin kan China urog ngunyan sa panahon nayaon sa tao kan pandemya kan COVID-19. Si Chinese Embassy to the Philippines Charge d'Affaires Tan King-shen nagpaabot man na pagpapasalamat sa gobyerno kan Pilipinas. Kabaraliman sa mga presente sa selebrasyon sa paginin Zoom meeting, yusin da dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Tito Soto III, Senadora Amy Marcos, Speaker Lord Alan Velasco, Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr., Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, asin si Defense Secretary Delfin Lorenzana. Mientras tanto, sa pagdadangadang kan ika-50 anibersaryo kan magayon na relasyon kan Pilipinas asin kan China, sinabi liwat ni Presidente Duterte na kinakaipong magibonin mga magkakanigong lakdang ang gobyerno kan Pilipinas para sa magiging partnership kan duwang nasyon para sa urugpang pagpapatuninong, pagpapauswag asin pagpaasenso kan kanya-kanyang mga nasyones, partikularmente para sa Pilipinas. 8 minutos na makalisan na alas 6 nin pag-aaga. Balikan tapaan aksyon sa luwas. Bangon Banwan Report! Health Emergency Response Team kanaga nag-ako. Hard life sinda sa pagkontrol kan mga homeless sa Naga, lalo sa mga plaza tuyong Sabado asin Domingo. Carlo Baldosa sa detalles. Aminado ang Health Emergency Response Task Force sa Naga City nga nagdepisyon silang kontrolon ang pagdagsa kan mga kahobenan sa mga plaza kan syudad tuyong weekend. Kung kaya pinagadalan ng maringunyan ang mga masurod na aksyon sa pagkipaghuntahan kay Police Lieutenant Colonel Errol Garcia Torena, membro kan HERTF Security Cluster. Sinabi kaning kadakli sa mga nagpapasiring sa mga pasyar na ini. An bakuman mga taga-Naga asin na pinakarason, iwan magsirimba na duman gitaripon asin magtaratarambay, kaibaan sila mga amigo-amiga. Ini Rasdagos de Garcia Torena ang naging pag-urulay kang HERTF para sa iba pang lakdang o aksyon. Sigun sa opisyal, bakong madali sa partikan Philippine National Police na magbisignar ng mga personalis na malibot o mabantay sa mga plaza kan Naga, tanganing mantiniron sana ang health protocols. Hagad kiningunyan sa publiko ang kooperasyon o nagpadagos ang paglobokan bilang na tinatamaan kan helang na COVID-19. Dagdag na impormasyon sa lado lokal, ini si Carlo Baldosa para sa 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Thank you, Carlo Baldosa. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta, 9 na minutos na po makalisan alas 6. Arestado ang sarong babae na pigtutuklo na lider kan sarong lokal na grupo nin mga drug pusher
Kaibahan paan sarong lalaki na SK chairman duman sa Pasay City na subuot nagprobar na ulangon ang ginigibong pag-arestar kan mga pulis sa mga suspitsado. Binistuan mga nagkadarakop na sinda Eleanor Udtuhan alias Madam, leader kan Udtuhan Drug Group. Asin nakarehistro sa drug watch list kan Pasay City Police Station. Kay riba niya sinda Archie Gabriel alias Chikoy, 23 anyos, SK chairman kan Barangay 189, ang duwa parehong nag-erok sa Sargento Mariano kan Pasay City. Sa report kan mga pulis alas 9 din banggi kan ikasakan Station Drug Enforcement Unit and bypass operation sa laog kan sementeryo duman sa syudad kan Pasay sa Barangay 189. Kuminagat sa paong kan mga pulis ang suspect na si Udtuhan kana pabakalan niya nin Shabuan Pusure Buyer na elemento kan PNP. Alagad nagibong makadulag kan sospechado dahilan tangani magkaigwanin na ralamagan. Ligdiman luminaog sa eksena luminaog si Udtuhan sa harong ni SK Chairman Gabriel. Bigni ni garampakan SK Chairman kan enot na yaon sa laog kan harong niya ang babaeng sospechado. Ini ang naging kausatanganing siya idamay na tukloong kan mga pulis. Nakumpiskar kan mga otoridad ki Udtuhan ang anom na plastic sachet na kinakamugtakanin 7.8 gramos nin shabu na nagkakantidad 53,244 pesos. Sarupang na recover sa iyaan 500 pesos na marked money na ginamit sa bypass. Nagatubang unyan si Udtuhan sa kasong paglapas sa Akta Republika numerado 9165, mas bistado sa apod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto si Gabriel sasampalingon maning kasong paglapas sa Presidential Decree 1829 o ang kasong obstruction of justice anduang ini parehong pigaandamanan ning kaso sa Pasay City Prosecutor's Office. Ibinasura kan na Court of Appeals Special 11th Division ang kahurutan kan opisina kan Prokurador General kan Pilipinas na buhayon liwat ang kasong coup d'etat laban kay dating Senador Antonio Trillanes D4. Susog sa ruling na sinurat ni Associate Justice Edwin Sorongon, inaampuyonan man ni the Associate Justices Perpetua Susana Atal Panyo, asin ni Raymond Reynold Lawigan, mayo sindang nahiling na pag-abuso kan ibasura kan korte naman sa Makati. Nainot na ipigya planchar na kaso kan Departamento de Justicia mapadapit sa lumang kasong kodita ni Trillanes. Nagpunang kaso sa dating reklamong ipig sa ngatkit Trillanes kan panahon na siya saropang aktibong soldados asin pinanginutan ang sarong kudeta. Mayumanin nahiling na rason ang Court of Appeals kanday maipresentar ni Trillanes ang original na kopya kan sa iyang naresibin na amnestiya. Lalo tasabi ninda haros masarong dekada ng makalihis na itao ang sinambit ng amnesty. 13 minutos makalihis ang alas 6. Buminalusman ang kampo ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Katakod ka na mga panibago naman na paglastar sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Napagaraman na sinabi ni Duterte sa iyang interview ki Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na plano niya kuta nang ipagada na si Mabilog. Alagad na inutan siya kay ni asin nakadulag paluwa sa Pilipinas. Sa entrevista man ki Maria Victoria Mabilog, ang esposa kan sinabit ng dating mayor, sinabi kay ni na kung pagbabasehan ang law of nature, siyertong mas enot na magagadan si Presidente Duterte kaysa sa iyang agum. Inapod pa man ni Mrs. Mabilog si Duterte na pangit. Asin sinabi niyang kung pangit si Digong, mas pangit man ang City Hall kan Davao. Kung ikukumparar sa City Hall kan Iloilo na pigparapagayon kan sa iyang esposo.
Alas 6:15 ipigrekomendar kan Anti-Red Tape Authority ang pagsangat ni na kaso sa opisina kan Ombudsman laban sa Food and Drug Administration Center for Drug Rehabilitation, Regulation and Research. Yan katakod kan sinasabing tinutukawan sana kan sinambit ng opisyal ang kadakul-dakul na mga nakapindyenteng automatic renewal for drug applications. Sa sarong statement, sinabi kan ARTA na ipigre-recommendar nindaan na abuton sa 412 counts nin kaso. Laban ki FDA CDRR Director Jesusa Sirunay, huli kan na pagpalso kainin na itao ang magkakanigong serbisyo kan gobyerno basado sa nakapalaman sa Section 21-E. Ang lay mapadapit sa pagtaunin na episyenteng serbisyo. Mas bistado ini sa pod na Republic Act number 11032 o an Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Ipinahayag ng sinambit ng Red Tape Watchdog na ARTA na nakailing sindanin na prima facie evidence pagkatapos na mag-ako si Sirunay kan pagkakaatraso kan na pagpoproseso kan mga application sa sendang opisina. Ang pagsangat nin kaso kan opisina kan ARTA ginibo pagkatapos na mapugulan ninda ang haros 23 na mga affidavit gikan sa nagkapira mga pharmaceutical companies na nagireklamo ninhuli kan atrasadong maray na paghiro kan Food and Drug Administration. 17 minutos na makalisan alas 6 nin pag-aaga. Panago sa iba pang detalles kan sa tuyang mga pinakapresko asin pinakang maiinit na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal mayo panin napipisil na kasalida niya si Presidente Rodrigo Duterte. Sa sarong interview, sinabi kan Presidente na sa mga nagpoporma ngunyan na presidentiables, mayo da siyang natitipuhan. Mayo siyang nahiling na pwedeng magpadagos kan sa iyang katungdan. Inakuman kan Presidente na dahil niya man pipilion ang sa iyang sadiring aki na si Sara, tanganing sa iyang manukon. Idinugang pa kan opisyal na pigi ibitaran niya man na magpili kan gustong magsalo sa sayang pwesto. Ninulit habo niyang masudyaan na siya man sanaan gustong magkamal kan poder sa oras na gumana ang sa iyang magiging pambato. Sabi kan Presidente, mas pag-iisip niya ngunyan ang pagretiro sa politika kaysa kan sinasabing planong pauroson sana siya sa pwestong Vice Presidente kan Pilipinas. Mas gugusto niya na magpuli na sana duman sa siyudad kan Davao, sabi pa kan Presidente. Mientras tanto, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kung makandidato si Davao City Mayor Sara Duterte, sirtong day naman makandidato ang siyang ama na si Digong bilang Vice President. Kung day man magdalagan si Mayor Sara, pwedeng magdalagan si Senador Bongo. Asin digdi mangyari na pwedeng ang maging running mate niya, iyo mismo si Presidente Duterte. Sabi pa ni Roque, maaraman ang political plan kan Presidente kan Pilipinas sa oras kan pag-abot na kan filing kan Certificate of Candidacy. Igwa pang saro pang deadline, ito pang deadline para sa substitution. Ang filing kan COC sa Oktubre, ang substitution sa Disyembre. 19 minutos na po mga tugang makalis ang alas 6. At yan mabalik po kami sa kadakul-dakul pang mga bareta. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega.
Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na, depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Ocho, protektodo na ako. Abot na ng 8 days, 8 pesos lang to. No more chamba-chamba, protektodo with Rexona. Ocho! Rexona, 8 pesos SRP lang. Abot na ng 8 days based on once-a-day application. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parada sa OKFM. Padagos mo niyan sa iba pang detalles kan sa tuyang mga bareta. 22 minutos na po makalisan na 6 nin pag-aaga. Rat sa daon tapaan sa tuyang mga bareta ngunyan sa lado nasyonal ipiguros na kan Estados Unidos de America han sa indang panibagong travel advisory digdi sa Pilipinas asin ini ibinugtak sa level 3 gikan sa dating level 4. Sa pinaluwas na mensahe kan Estados Unidos para sa sendang mga residentes, sinabi kay ni na dapat na i-reconsiderar o pag-adalan na maray ang planong pagbiyahe digdi sa Pilipinas tinulikan na helang na COVID. Dugang pa dyan ang nagdudugang na numero kan mga insidente nin krimen, terorismo, kidnapping, asin iba pang mga aktibidades kriminal. Ipinaluwas kan na US Center for Disease Control and Prevention ang Level 3 Travel Health Notice sa Pilipinas na daraman kan na nanunutaran na paglangkaw kan numero kan mga kaso nin COVID. Kaya banang kan Pilipinas ang 66 na mga nasyones na ibinugtak sa high level of COVID-19 alert status kan Amerika. Nakapalaman pa sa advisory na sendang mga namamanwa na gustong magdigdi sa Pilipinas, dapat serto na igwasindan nin tama na bakuna laban sa COVID-19. Mientras tantong ang mga mayong bakuna, dapat ibitaran ang non-essential travel digdi sa nasyon. Dapat man na magsunod ang mga ini sa ipigpapako ng mga health protocols arugan pagsulot nin face mask, physical distancing asin iba pa. Pinininulitan presenting sitwasyon sa Pilipinas ang gabos ng mga biyahero. Pwedeng nasa peligrong maulakitan kan COVID sabi pa kan Estados Unidos. Kan Abril matatandaan ang ahensya kan Amerika nagpaluwas nin abiso sa gabos na mga tao nila na gustong magsungko digdi sa nasyon na yaon sa very high level ang COVID-19 sa Pilipinas. 25 minutos na po makalis ang alas 6 nin pag-aaga. Dahil pang hutahot ang aksyon sa luwas. Bangon!
Banwan Report. Dugang na bareta sa lado lokal, hali ki Ernie Marfil, sangguniang bayang kan Sipukot, yaon man sa 14 diyas na lockdown. Ernie, kamin. Nagtikan kan pizza utso kan bola na presente kan opisina nin sanggunian sa Banwaan nin Sipukot, Camarines Sur. Iyan matapos na iguan ng sarong nga empleyado ang mga positibo sa COVID-19 kung kaya nagdesisyon ang sangguniang bayan na isara asin man palaom-laomon sa kanya-kanyang harong ang sinambit ng mga empleyado kan na sangguniang bayan tangani na maibitar asin man dahil na maglakop ang COVID-19 na sinambit ng Banwaan. Pigsara asin na dahil na nag-ako ng mga bisita asin man na parokyano ang sinambit ng opisina sa pagtubod na inan mga karahay tangani nga ulangon ang paglakop kan sinambit ng hilang. Mientras tanto ang sinambit ng mga empleyado an saro-saro man asin na nagpuruli sa ng harong. Nagtatrabaho man ang contact tracing sa iba pang nakasalamuha kan mga empleyadong ini diyan sa Banwaan kan Sipukot tangani man na tugunon na dapat sila man magpa-check tangani nga masiguro an sa diri na mayo sinang kakapot kana hilang na COVID-19. Ang Banwaan ni Sipukot, Camarines Sur dahil man naguhuraw iba pang pasaro-saro ni nagkakapositibo sa COVID-19 kung kaya pinagbaray na maglikay. Mientras tanto ang LGU kan Sipukot nagsugo na dapat maglikay na maray ang mga tao ninhulita ang Sipukot dahil manawaran kan sinambit ng may COVID-19. Iyan ang report ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat na maray, Ernie Marfil. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta, binalusman ni Presidente Rodrigo Duterte si Senador Manny Pacquiao. Asin sinabihan ini na mag-adal mo nanin maray dapit sa issue kan West Philippine Sea. Ginibo ni Duterte ang pahayag pagkatapos na kwestiyonon ni Pacquiao ang paninindugan kan Presidente sa sinambit ng issue. Sinabi ni Duterte dahil nyaman pigmimeno si Pacquiao pero nagtutubod siyang kakadikiton sa naman ang aram kay ni mapadapit sa foreign policy. It's about foreign policy. I would not want to degrade him but next time he should mag-adal mo na siyang maray, sabi pa ni Duterte. Sinabi pa kan Presidente na hababaw na maray ang pakanood ni Pacquiao sa isyong ini. Matatanda na sinabi ni Pacquiao na nakukulangan man siya sa nagiging tindog ni Presidente Duterte sa isyu kan na pagkamkam kan gobyerno kan China sa teritoryo kan na Pilipinas kung ikukumparar sa naging mga pahayag ka ini kan karampanyan sa eleksyon presidensyal kan taon 2016. Sinabi ni Pacquiao na ikinakamundo niya ang salang impormasyon na nakaabot sa karamang kan Presidente dapit sa iyang naging pahayag sa isyu kan West Philippine Sea. Dugan nyaman subot ang siyang naging tataramon asinan pangkaintiro na sentimiento kan mga namamanuan na Pilipino na kinakaipong manindugan ang presidente kan nasyon tangani na idepensa ang teritoryo asinan soberenya kan Pilipinas. Sinabi pa kan pambansang kamao na respetado nyamang giraray si Presidente Duterte pero bako man maraot na igwasyanin mga na dainauuyunan sa nagkakapira mga pahayag asin paninindugan kaini. Kuya liwatan bakitang English ni Pacquiao. I respect the President's opinion but humbly disagree with his assessment of my understanding of foreign policy. I am a Filipino voicing out what needs to be said in defense of what has been adjudicated as rightfully ours, sabi pa kan Senador. You know. At yan mga tugang mabulta kami sa kadakol-dakol pang mga bareta, digdi po sa Aksyon Bareta sa OK FM asin PBN TV5. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo.
Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh, di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Babareta, wais at mura, surf babareta. Ang wais choice, wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf babareta, ang wais choice. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OK FM. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta, digdi sa Aksyon Bareta sa OK FM asin PBN TV5. Balik kita sa iba pang detalles kan mga bareta sa lado nasyonal. Mayo manin nahiling na dakulang pagbabago sa estado kan Pilipinas. Dapit sa kampanya laban sa COVID-19 nastang day inaabot ang kota na kabanga kan populasyon kan Pilipinas an maabutan na kan bakuna. Sinabi ni Professor Ranjit Rai kan Okta Research Group na kadikit pasana kayang maray ang numero kan mga nabakunahan digdi sa nasyon. Kanakaaging Hunyo 8. Uminabot pa sana sa 4.6 milyones ang mga nabakunahan na Pilipino. Katampad kan haros 4% pa lang kan populasyon kan Pilipinas. Nasa kaintiruan man na 1.6 milyones kan sinambit ng numero ang nakakaresibi pa sana kan ikaduwang bakuna. Matatandaan ang target kan gobyerno yung mapabakunahan ang abuto ni nastang 70 milyones na mga Pilipino. Ang target manindang mabakunahan hastang sa mabot na bulang kan Nobyembre, inaabot din haros 58 milyones kataho. Enot nang ipinahayag kan DOH na maawot kan mga eksperto na mapabakunahan ang enot 30% kan populasyon bago tutugakan ang mga quarantine restrictions sa nasyon. Mientras tantong habang ginigibo ang vaccination program, sinabi ni Rai na dapat man na sumunod ang publiko sa minimum health standards. Ninulita mantinido ang matinding humakan virus, lalong-lalo na sa kadakol na mga lugar sa Metro Manila na nahihilingan nin padagos na paglubo kan mga kaso kan COVID-19 na may man iba-iba pang klase nin variants.
Sa iba pang bareta, pigilauman kan Independent Okta Research Group na madurar panin haros sarong bulan ang padagos na pagbutog kan numero kan mga kaso kan COVID sa man iba-ibang parte kan Pilipinas, lalo duman sa Kamanilaan. Sinabi ni Profesor Guido David kan Okta na abuton panin poon saro hanggang 2 bulan ang nangyayaring paglobo kan numero kan mga bagong kaso bago pa ini maampat kan gobyerno. Halimbawa, ang Metro Manila asin Cebu City na nagdurar nin haros 2 bulan antes liwat na napauros ang average kan kaso kan COVID sa kada aldaw. Kanakaaging Lunes na unambitan man bilang mga areas of concern ang mga syudades kan Cagayan de Oro, General Santos City, Coronadal, Cotabato, Davao, asin iba pa hulikan na paglangkaw kan numero kan mga kaso kan COVID. Haros nagdoble ang mga kaso sa Coronadal. Naglangkaw nin 54% ang kaso sa Davao, 62% sa Cotabato. Mas natatakot ang Okta sa paglangkaw kan kaso ninhulitay ni Madara ni nalangkaw na hospital occupancy rate kunain Mayo nin magiginibong pangmadalian na aksyon ang gobyerno. Lalo tatika po naman maging ang mga lokal na gobyerno digdi sa Pilipinas. Dahil mo na seryosohon, iyan ang advice kan sarong analyst gikan sa sarong bistadong universidad. Ang UP pagabot sa mga pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte mapadapit sa eleksyon presidensyal sa masunod na taon. Kanakaaging Martes kaya sinabi ni Presidente Duterte sa interview kay Pastor Apollo Kibuloy na dahil niya tutugutan na magkandidatong presidente kan Pilipinas ang aki niyang si Mayor Inday Sara Duterte. Sinabi kan Presidenteng kinaulay niya na si Mayor Inday Sara asin sinabihan niyang dahil nanggad magkandidato. Do not ever commit the mistake of running, sabi ni Presidente. Mayo kang makukuha sa pagiging presidente kan Pilipinas kapagalan sana. Apuera kan sense of fulfillment na may nagiginibuka para sa banwaan. Katakod kay ni sinabi niyang anaki niya day makandidato. Sinabihan niya si Inday Sara na day magkandidato ta magiging kahirak-hirak ini arog kan pigagihan niya sa ngunyan. Dagdag pa ni Duterte bakong trabahong pambabae ang pagka-presidente kan na Pilipinas. Sa ngunyan, malipot ang pagmati ni Duterte sa mga pangapudan kan sayang mga kapartido sa PDP laban na magkandidato bilang vice-presidente kan Pilipinas sa masangling taon. Mientras tantong tinutugutan siyang magpili kan siyang magiging running mate o kan siyang magiging kandidato sa pagka-presidente. Sinabi ni Profesora Edna Co, dating din kan UP National College of Public Administration and Governance, na dahil man dapat hilingon bilang pinalnaan mga pahayag na ini ni Duterte. Sabi niya, bistado si Duterte bilang pabarabaguan isip, apuera kan pagiging parasuba, pagabot sa mga kontrobersyal na mga pahayag. Aramta na sa kadakol na pagkakataon nagbabago ang isip kan presidente. Posibleng bilang sarong magurang, may sinseridad man ang sayang mga tataramon para sa sayang aki na si Mayora Inday Sara. Pero sa pigagihan niya ngunyan, aram niya man kung ano ang poder, ano ang pribiliyo kan pagiging presidente. Asin na sasakuyang pagtubod, bakong interong totoo an sayang mga naging tataramon. Dahil ta pwedeng seryosohon asin konsideraron with finality ang mga pahayag na ni Duterte. Tinawan doon pa kan din na kan taon 2015 matatandaan na kung pirang beses sinabi ni Duterte mayo siyang planong magkandidato bilang presidente kan nasyon. Alagad aram ta kung ano ang ginibo niya. Nag-file ng Certificate of Candidacy bilang substitute kan kaito kandidato kan PDP laban sa pagka-presidente na si Martin Diño hanggang sa gumina na ini bilang presidente kan Pilipinas kan 2016. Ultimo sa detalles kan Bareta sa lado nasyonal, aabuton lang nin 20,000 sa bali 62,000 na mga nag-apply na tsuper
ang nakarehistro sa aid program kan gobyerno asin nakaresibinin cash assistance gikan sa LTFRB. Yan mismo ang inako ni OIC Executive Director Joel Bulano kan sinambit ng opisina. Ini itong mga driver na nagkuhakan kontrata sa service contracting sa gobyerno. Sa lindong kan programa ang mga tsuper asin operador kan mga pampasayrong bihikulong apektado kan mga lockdown sa COVID-19 makakiresibinin cash subsidy sa lindong kan Bayanihan Recovery Plan. Ngani man na mabahar-baharan ang sa mga kasakitan na pigyasapo sa sendang pagbiyahe. Bareta ngunyan sa lado ni negosyo digdi sa Aksyon Bareta sa OKFM. Nakaguno ni Onra ang kompaniyang Shawarma Shack. Hulikan sayang naging magayon na performance asin na gawi-gawi kan mga panahon na tinamaan kan man ibebang kalamidad ang Pilipinas. Taon 2020 kan mahiling an bagsik kan mga bagyong Rolly asin Ulysses pati na si Sioni asin pati naman an pagbuag kan na bulkan na Taal na nagdaranin asphalt sa kaintiruan kan Luzon. Sa sinambit ng mga kalamidad dahil nagpahuri an Filipino-owned company Shawarma Shack. Apuera kan sa endang buy one take one sa shawarma. Bistado man ang kumpanyang ini sa pagdaraning kadakul-dakul na relief goods para sa mga apektado. Ninhuli kay niyan Philippine Coast Guard nagtaunin na onrasin na pag-reconnoisser sa sinambit ng kompanya. Ninhulikan sa endang mga humanitarian efforts. Ang pagtaong onra inatindiran mismo ni Chief Executive Officer Walter Uzi Buenavista kan kompaniyang Shawarma Shack. 41 minutos na makalis ang alas 6, Bareta sa luwas kan Pilipinas. Dahil man apektado ang operasyon kan Shari Sidek Medical Center duman sa Jerusalem, hulikan na pagbutwa nin sarong sinkhole o kumunoy sa mismong tahaw kan sinambit ng tahaw kan entrada kan sinambit ng ospital. Sinabi kan mga nakamasid na Hunyo o Mayo 28 kan presenting taon na ini ang biglaan na pagbutwa kan sinambit ng sinkhole. Alagad Mayo manin na hiling na kakaibaan mga yaon duman sa sinambit ng lugar. Ninhulita kaya pala nagkaigwanin sinkhole sa lugar. Ninhulita may piglulungib na tunnel sa irarom kan daga harani sa tungod kan ospital. Naapektaran ang waterline kaya nabasa asin naglumhok ini kao sa tanganing ini mahuldo. Bareta sa lado ni salud puminakol na nin haros 1.3 milyones ang mga kaso nin COVID digdi sa Pilipinas. Sa kabilugan, igwanin 54,000 na nagpapaumay, 7,854 na umaya na, parte ka na bali 1,210,27 mga pasyenteng narahayan. Sa kabilugan, igwanin 22,190 Pilipinong nagkagardan, 126 ang nagadan kasudma. Mientras tantong salado kan record kan COVID sa enterong kinaban, iguananin 173.3 milyones kataho na apektado kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Baretang sports, ipinaaram na kan Vietnam Olympics Committee ang sanang rekomendasyon sa mga nasyones na kabali sa Southeast Asian Games na ipigsisibog muna nindaan schedule kan sinambit ng torneo hulikan COVID-19. Ang ika-31 Southeast Asian Games gigibong kuta na po Nobyembre 21 abot Disyembre 2 ngunya na taon alagad. Sinabi kan na organizing committee na gigibon ini sa Hulyo 22 sa masangling taon. Ultimong baretang showbiz.
mga bistadong personalidades ang nakarilinyada tanganing maging mga ninang asin ninong sa kasal kan sexy actress na taga Baguio na si Aramina. Asinan sayang agumo na si Dave Almarines. Basado sa impormasyon sa Sabado, gigibon ang kasal kan duwa sa kasabay kan ika-123 na selebrasyon kan katalingkasan kan Pilipinas. Si Aramina, 42 anyos nangunyan ang edad. 10 padis ang sina mga ninong asininang. Kabali digdi sinda dating Senate President Manny Villar, asinan sayang esposang si Senadora Cynthia, Senador Bongo, PRC Chairman Richard Gordon, Senador Ralph Recto, Congresswoman Vilma Santos Recto, Trade Secretary Ramon Lopez, Glicerio Santos Jr. kan Iglesia ni Cristo, Megastar Sharon Cuneta, Joseldo C., Rubina Gokongwei P. asin iba pa. Sa roman kan mga maids of honor, ang tugang ni Ara na si Sinda Christine Reyes, asin ang sayang 5-year-old daughter sa dating boyfriend na si Bulacan Mayor Patrick Meneses. Abril 28 kan kutanan original na schedule kan kasal ni Aramina asin kan sayang boyfriend. Alagad ini naisibog ni Noli sa COVID. Ang 45 anyos na si Altamarines Saruman na dating lokal na opisyal kan gobyerno sa Laguna. Asin ngunyan presidente kan Philippine International Trading Corporation. Dati naman ning igwanaman ning aki sa sayang enot nagom na si Rina Navarro antes o na saruman na amiga kan birilog na si Aramina. Mga tugang sa Induna pong nainanyog ang katripunan kan mga baretang sa moyang itinampok ligdi sa Aksyon Bareta sa OKFM asin PBN TV5 pati na sa Facebook Live ngunyan pong aldaw na Webes. Hunyo 10 taon 2021. Sa lado teknikal si Ferds Lusada. Katuwang sa pagpaabot kan mga bareta sa lado lokal sinda Ernie Marfil, Hilde Cruz asin si Carlo Baldosa. Antabayanan po mga tugang, masunod na ang programang Ano Daw Banwaan kay banan si Senyor Ervin Borja. Liwat ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat pong maraykan sa inyo pong pagantabay. Diyos marhay na aga po sa inyo gabos, mapasatuya man po lugod, ang bendisyon asin ang biyaya kan mahal na Diyos. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa lado nasyonal, internasyonal, karawat, showbiz, salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas